Чӑваш Енри вӗрентӳ тытӑмне аталантарма пӗлтӗр 18 миллиард тенкӗ укҫа янӑ. Ҫакӑ тӗрлӗ ыйтӑва татса пама пулӑшнӑ. 13 шкула тӗпрен юсанӑ, ялти 30 шкулти спорт залне ҫӗнетнӗ. Республикӑри шкулсене ҫӗнӗ автобуссемпе тивӗҫтернӗ. Вӗренӳ учрежденийӗсене ҫамрӑк специалистсемпе пуянлатнӑ. Министрсен кабинечӗн ларӑвӗнче паян вӗрентӳ тытӑмӗн ӗҫ-хӗлне тишкерчӗҫ. Чӑваш Республикин вӗренӳ тата ҫамрӑксен политикин министрӗ Сергей Кудряшов чи пӗлтерӗшлӗ самантсем ҫинче чарӑнса тӑчӗ. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗ ҫывхарать, ҫавӑнпа та пӗлтӗр тунӑ ӗҫсене пӗтӗмлетсе малашнехи тӗллевсене те палӑртмалла терӗ вӑл. Вӗрентмелли пӳлӗмсене хатӗрлесе ҫитересси, хӑрушсӑрлӑхпа тивӗҫтересси, пахалӑхлӑ пӗлӳ парасси – чи пӗлтерӗшлисен шутӗнче. Республикӑра шкулсем ҫителӗклӗ пулччӑр тесе сахал мар тӑрӑшаҫҫӗ. Пӗтӗмӗшле пӗлӳ паракан организацисен инфратытӑмне ҫӗнетес, вӗсен пурлӑхпа техника никӗсне ҫирӗплетес тӗлӗшпе те тимлеҫҫӗ. Ача сачӗсене те вӑхӑтрах хута яма тӑрӑшаҫҫӗ. Уйрӑм ҫынсен ача пахчисем, центрсемпе студисем те сахал мар. Лицензи илнӗ харпӑрлӑх ача сачӗсене республика правительстви те пулӑшать. Вӗрентӳ программине пурнӑҫа кӗртме хыснаран укҫа уйӑрать. Тӗллеве пурнӑҫлама иртнӗ ҫул 12 миллион ытла тенкӗ янӑ. Пӗлтӗр туса ирттернӗ пӗлтерӗшлӗ ӗҫсене уйрӑммӑн палӑртрӗҫ. Шупашкарта 400 вырӑнлӑ кадет корпусӗ хута кайнӑ. Ҫӗрпӳре 1000 вырӑнлӑ шкул уҫӑлнӑ. Йӗпреҫри пӗрремӗш шкула Патӑрьел салинчи шкулчченхи вӗренӳ учрежденине тӗпрен ҫӗнетнӗ. Муркаш районӗнчи Юнкӑ шкулӗ ҫумӗнче спорт залӗ хута кайнӑ. 2014-мӗш ҫултанпа 150 спорт залне юсаса ҫӗнетнӗ. Республикӑра шкул автобусӗ программа та лайӑх ӗҫлет. Пӗлтӗр ҫеҫ 34 автобус туяннӑ. Вӗсем ачасене кулленех пӗлӳ пухма шкулсене илсе ҫӳреҫҫӗ. Йывӑрлӑхсем пирки те калаҫрӗҫ ларура. Хӑшӗ-пӗрисем хӑйсен пепкисене пӗчӗклех ача пахчисене вырнаҫтарасшӑн. Ҫапла майпа икӗ уйӑхран пуҫласа 3 ҫул тултарман 5436 ача черетре тӑрать. Ку ыйту 9 муниципалитетра ҫивӗч. Ӑна татса парас енӗпе Чӑваш Енре ҫанӑ тавӑрса ӗҫлеҫҫӗ. Ҫывӑх вӑхӑтра 3000 ытла вырӑнлӑ 16 ача пахчи хута каймалла. Вӗсенчен вуннӑшне тӗп хулара тума палӑртнӑ. Ларура ӗҫ сыхлавӗ ҫинчен те сӑмах пуҫарчӗҫ. Пӗлтӗр 176 ҫын производствӑра шар курнӑ. Ку пӗлтӗрхи кӑтартуран пӗчӗкрех пулин те лӑпланса лармаллине пӗлтермест. Ӗҫ условийӗсене лайӑхлатас тесе ятарлӑ план ҫирӗплетнӗ. Унта палӑртнине патшалӑх организацийӗсен кӑна мар, уйрӑм ҫынсен пӗрлешӗвӗсемпе кашни усламҫӑн пурнӑҫламалла. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Андрей Спиридонов.